poisa nang rideng pen pu pharo pho na pajir ding pu alam lo na. Alam ke neta, nangtum aphrang pen ta so apa, party keteng along pen itum ta Karbi khati pu alam si nangtum neta sap sap ke nangtum meeting ta nangphap pen nangdun thekthe ajoine pensi, non abang ke lapuson nangtong ti keso aru kiya dokok pusi nangtum nangpu thulelo. Sap thuvet ta nangtum rat along ne nai kepinji pusi na. Lapulo. Unu ha, kardom. Keme chok ansi ilitum kacherap thek apot ansi hirjume ke palong na angton kita ansi se, Apran ta peme na. Apran pame na. Lasi ta sap thuvet ta ne pran non me ta lapu-an ning dosi nangtum aphan nai kepinlo. Tangte nangli pini Angtong Tisso det along kopi nangning kangsam si nangli Angtong Ingti Kathar alangli lamjai sarpo along kacherapdunji pulo lo? Cherapji ke neli ta, ning hunduk do alam mang naksi ba ne pran non me ta Angtong Ingti Kathar sudet pusi neli riar chim pen pharo pho ke ining kangsam si na rat along kepidunlo. Kardom pu. Kardom. Kardom pu na. Te, kardom. Oh, ta. Songbong pen neli ning kangsam ilam theke rat pen kejapon, Angtong Ingti Kathar sudet. Pen na, kunanat ne, pen angbong pen ta tangka sap sap nangchedar nangpidun krai ta area chiman bak ke pu nangrunglo, lasi ne ta ning kangsam ipran man me ta tok ti dot dong keton lok re ne kai dong ke ta neli.